tak, tak. Oczywiście. Załatwione. Do zobaczenia. Raz, do widzenia. Woś! Mogę pograć na telefonie, Flop? Jasne. Dziękuję. A w jaką grę? W mówiącą sałatę. Jest bardzo śmieszna. O tak. Dobry wybór. Cześć. Cześć. Powiedz coś do sałaty. Cześć, sałato. Musisz podejść bliżej. I mówić do... Mało brakowało. Mało brakowało. Musisz być ostrożniejszy, Bing. Dobrze, przepraszam. Teraz coś do niej powiedz. Witaj, sałato. Witaj, sałato. O, proszę, Bing. O, przywitamy się z czasokurczaczkiem. A teraz z ryczącym kubełkiem. Chodź, Bing, rozwiesimy razem pranie. Ja tu zostanę z Tulisiem i sałatą. Zgoda? Tylko pamiętaj, telefony nie lubią wóź. Co ty mówisz? Tylko ja i Tuliś robimy wóź. Przywitaj się z sałatą, Tulisiu. Cześć, sałato. Cześć, sałato. Chodź, Tulisiu. Chodź, sałato. Chodź, Tulisiu. Chodź, sałato. Wóź. Wóź. O, nie można robić wóź z telefonem. Zaczekaj tu, sałato. Zaczekaj tu, sałato. Tuliś, Tuliś. Wóź. Hop, hop. Ui! Wóź! O! Sałato! Sałato! O! No pokaż mi się! O nie! Zepsuł się! O nie! Zaraz siadamy do stołu, Bing! Schowajmy się. Bing? Wszystko w porządku, Bing? Gdzie jest telefon? Nie wiem. Zgubiłem go. Zgubiłeś? O, no dobrze. Gdzie on może być? Nie przejmuj się tak bardzo, Bing. Zaraz zadzwonimy na mój numer. Usłyszymy go. O, dźwięk dochodzi z kuchni. Aha, to zabawne. O. Jakim cudem znalazł się w koszu? Ojej. Bing? Bing? Nie ma mnie tutaj. Kocyk ma zdecydowanie kształt króliczka. Jesteś pewien, że cię tu nie ma? Tak. Tak? Aha. Dobrze. Na szczęście twoja gra działa, Bing. Na szczęście twoja gra działa, Bing. Jest tam kto? Jest tam kto? Tak. Ciekawe kto. Kto wrzucił telefon do kosza na śmieci? Kto wrzucił telefon do kosza na śmieci? Ja to zrobiłem. Ach tak. Powiedz, co się stało? Poczujesz się lepiej, gdy mi wszystko opowiesz. Ja i Tuliś wzięliśmy sałatę do ogrodu, ale zrobiliśmy wóź za blisko i wtedy telefon spadł i się stłukł. Rozumiem. Tak jak mówiliśmy, telefony nie lubią wóź. Nie.
ale ponieważ się popsuł, wrzuciłem go do kosza. Aha. Bałem się do tego przyznać. Aha. Wybacz mi, Flop. Cóż, najważniejsze, że powiedziałeś mi prawdę, Pink. Nieprzyjemnie jest siedzieć pod kocem i wstydzić się, prawda? Prawda. Naprawisz go, Flop? Ja nie potrafię, ale nie martw się, jutro zaniesiemy go do serwisu. Tam cię naprawię, telefoniku. Nie będę robił blisko ciebie, Fuś. O to chodziło, króliczku. Mówiąca sałata to moja ulubiona gra. Cześć! Telefonom nie wolno robić wóź, dlatego położyłem go na stole. Ale trach! Spadł na ziemię i się potłukł. Wtedy razem z Tulisiem wyrzuciłem go do kosza. Bałem się przyznać do tego, co się stało. I było mi bardzo ciężko. Tak ciężko, że w końcu przyznałem się Flopowi i poczułem się dużo lepiej. Powiedzenie prawdy to wielka rzecz, Bing. I nie muszę już siedzieć dłużej pod kocykiem. Zakręcony. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce się dzisiaj kręcić. Teraz twoja kolej, Flop. Dobrze, czemu nie? Nie, to się robi tak. No dobrze. Jeszcze raz, Flop. Zakręciło mi się w głowie. O! Pokręćmy się teraz na karuzeli, Flop. O, dobrze. Lubię się kręcić. Ja też troszeczkę to lubię. Byle nie za długo, bo wtedy nie czuję się zbyt dobrze. O! Pokręcisz mnie, Flop? Proszę. Tak, uwaga. Trzymasz się mocno? Tak, kręć, kręć, kręć. Dobrze. Uwaga. Szybciej, Flop. Opa. Szybciej! Ta karuzela już szybciej nie potrafi. No to chodźmy na inną. Poczekaj, aż stanie. Trzymaj się, dopóki karuzela nie zwolni. Teraz. Chodźmy. Spójrz, to Pando! Cześć, Bing! Cześć, Pando! A ja? Cześć! Cześć! Pando! Chodźmy na karuzelę! Tak! Pando! No, to... Pokręcimy się razem? No pewnie, że tak! W koło! Chodźmy na kręciołka! Tak, na kręciołka! Ja kręcę... Dobrze, Pando. Gotowy? Tak! Uwaga! Złap się mocno i... Mocniej, Pando! Ale nie
aż tak mocno. Co za dużo, to niezdrowo. Wszystko dobrze, Bing? Tak, lubię się kręcić. No dobrze. Nadal wszystko dobrze? Tak. Oj, chyba jednak nie. Pando, zatrzymaj kręciołka. Ja chcę już stąd zejść. Słyszysz, Pando? Bing! Stop, Pando, stop! No już. Niedobrze mi. Zaczekaj, Bing. Zejdziesz, gdy tylko się zatrzyma. No już. Pomogę ci, Bing. O, mój brzuszek. O, Bing, śmiesznie wyglądasz. Mocno zakręciło ci się w głowie. To okropny flop. Zrób coś, proszę. Chyba nie potrafię, Bing. Musisz poczekać, aż samo ci przejdzie. O, wiem, co zrobić. Musisz się pokręcić w drugą stronę. O tak. O, nie chcę się już kręcić. Spróbuj, Bing. Może poczujesz się lepiej. No dobrze. No i jak? Lepiej? Jeszcze trochę, Bing. Dobrze. Lepiej ci, Bing? Tak jakby mniej mi się kręci. A widzisz? Świetnie. Dziękujemy, Pando. O to chodziło, króliczku. O, teraz moja kolej. O, to nie było zbyt przyjemne, flop. To prawda. Kiedy za mocno i za długo się kręcisz, możesz nagle poczuć się źle. Bing! No chodź, teraz ty mnie pokręcisz. Biegnę, Pando. Trzymaj się mocno. Cześć, kręciłem się dziś na karuzeli. Chciałem coraz szybciej i szybciej. A potem Panda zakręcił mnie naprawdę mocno. Zakręciło mi się w głowie i bardzo rozbolał mnie brzuch. Pando poradził mi zrobić tak. Brym, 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 brym. Więc zakręciłem się w drugą stronę. Wtedy zrobiło mi się dużo lepiej. Kręcenie jest fajne, byleby robić to z umiarem. Kręcenie się to wielka rzecz, Bing. Byle nie za długo. Balon. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Sula coś dzisiaj znaleźli. Patrz! Co to tak zwisa z drzewa? Gdzie? O tam. Szczerze mówiąc, nie wiem. Sprawdźmy to. Zgoda? Co to jest, flop? To foliowy balon. O, balon z kaczuszką. O, biedna uwięziona kaczuszka. Możesz ją uwolnić, flop? Tak, bez problemu. Ale skąd on się tutaj wziął, flop? Ktoś puścił sznurek, balon uciekł i utknął na drzewie. O, mogę go potrzymać? Ja też chcę. Możecie trzymać go na zmianę. Ja pierwszy. Oboje nie możecie być pierwsi. Mam pomysł. Uważajcie, będę trzymał balon za plecami. Kto zgadnie, w której ręce mam sznurek, ten będzie pierwszy. Chyba w tej. Musicie wybrać różne ręce. O, dobrze. W tej. W tamtej. Aha. Proszę, Bing. Hurra! Pobiegnę z balonową kaczuszką nad staw, dobrze, flop? O, to za daleko, Bing. Zabierz balonową kaczuszkę do ławki. Właśnie. Potem kolej Suli. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa!
Trzymaj mocno tasiemkę, inaczej kaczuszka znowu odleci. Biegnij już do ławki, bo ja też chcę się pobawić. Jej! Moja kolej. O, kiedy znowu będzie moja kolej, Flop? Kiedy Sula dojdzie do tamtego drzewa. Dobrze. Musisz cierpliwie poczekać. Chodź, balonowa kaczko. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Hej, Sulo, pośpiesz się. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik. Nie lubię czekać, Flop. Nie musiałbyś, gdybyście trzymali balonową kaczuszkę razem. Spójrz, jest jedna tasiemka. Możemy zrobić z niej dwie. Gotowe? Proszę. Teraz możecie bawić się razem. O, dziękuję, Flop. Biegnijcie. O nie, odlatuje nam Flop. Dziękujemy, Flop. Proszę, jeśli nie chcecie, żeby balonik uciekł, musicie mocno go trzymać i biegać razem. Spróbujcie jeszcze raz. Jesteśmy częścią balonika. Dokąd pobiegniemy? Może balonowe kaczuszki polecą do latarni? Yeah! Kaczka, balonik, kaczka, balonik, kwa, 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 kwa. Bing, zwolnij. Musimy trzymać się razem. A teraz dokąd? Pomyślmy. Biegnijcie do tego niebieskiego krzewu. To jest rododendron. Masz rację, Sulo. Trzymajmy mocno balon. I biegnijmy razem. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. A teraz dokąd? A teraz kaczka, balonik leci do pomnika. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Trzymajcie mocno tasiemkę i biegnijcie razem. Dokąd teraz? Teraz biegnijcie nad staw. Hurra! Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. Kaczka, balonik, kwa, kwa, kwa. O! O nie! Ho, ho, ho. Patrz! Odlatuje! Łap go, Flop! Jest za wysoko, Bing. Nie dosięgnę. Przyleci do nas z powrotem? O, nie wydaje mi się, Bing. Leci coraz wyżej. O nie! Za słabo trzymaliśmy. Każdy z nas pobiegło w inną stronę. Właśnie. O, tak bardzo mi się podobała ta zabawa. Mnie też. Cóż, jeśli chcecie, nadal możecie się tak bawić. Jak to? Przecież przed chwilą balonowa kaczuszka uciekła nam. Tak, masz rację, Bing. Ja co prawda nie latam tak dobrze jak balonik, ale mnie również możecie trzymać. O tak? I biegać razem. Będziesz naszym kaczuszkowym Flopem. Dokąd lecimy? Kaczuszkowy Flop leci do altanki. Tak! Kaczuszkowy Flop, hurra! Cześć! Znaleźliśmy Sulą balon, który utknął wysoko na drzewie. Nie chcieliśmy czekać na swoją kolej, więc postanowiliśmy razem trzymać balon. Ale kiedy niechcący rozdzieliliśmy się, puściliśmy tasiemkę. Kaczka balonik poleciała wysoko w chmury i nie mieliśmy się czym bawić. Flop powiedział, że zastąpi nam balonik i bawiliśmy się dalej. Jeśli nie lubicie czekać na swoją kolej, wymyślicie inną zabawę. Trzymanie się razem. To wielka rzecz, Bing. Kaczka, balonik, kwak, kwak, kwak. Mówi taksi. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Sula bawią się dziś w szpital. Tuliś źle się czuje, pielęgniarko Sulo. Pielęgniarzu Bing,
Trzeba nakleić mu plaster. O, już lepiej. Ammo, przyprowadź pacjenta. No cóż, popatrzmy, kto jeszcze nie był w szpitalu. Wiecie co? Wyleczyliście chyba już wszystkich. A co jest w tej szafce? O, tam są tylko zabawki do ogrodu. Ale chyba jedna z nich ostatnio nie domagała. O, hej, na co tutaj czekacie? Czekamy na naszego pacjenta. To jest szpital. O, co to jest? Niestety nie widzę tu pacjenta, ale... O, pokaż mi tam to coś, Ammo. Dobrze. Oho, to taksówka. Tak, niesamowicie głośna taksówka. Cześć, mówi taksi, siadaj. Ona mówi, Bing. Tak, gada i gada. Nie chcę bawić się już w szpital. Pojedźmy teraz taksówką. Zgoda, Bing, siadaj. Lepiej bawcie się na zewnątrz. Ruszamy. Ja cię popcham. Pip, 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 pip. Szybciej. Cześć, mówi taksi, siadaj. Przecież wsiadłem. Cześć, mówi taksi, siadaj. Przecież wsiadłem. Co za niemądra taksówka. Ja spróbuję, Bing. Cześć, mówi taksi. Zapraszam na przejażdżkę. O, dobrze, słyszałaś? Ona nas zaprosiła. Teraz moja kolej, Bing. Dobrze, ja cię popcham. Cześć, mówi taksi. Jestem brudna. Umyj mnie. Umyjemy taksówkę w konewkowej myjni. O, super! Wystarczy, Bing. Cześć, mówi taksi. Wsiadaj. Nie wsiądę, jesteś mokra. Cześć, mówi taksi. Wsiadaj. Ty wcale nas nie słuchasz. A, jak tam zabawa z mówi taksi? Ona każe nam wsiadać, ale my nie chcemy. O, już wiem. Tuliś wsiądzie. Przyniosę go. Dziękuję. Mówi taksi jest mokra. Przed chwilą była w myjni. Lśni jak nowa. No wsiadaj, Tulisiu. Popchamy cię. Cześć, mówi taksi. Wsiadaj. Przecież Tuliś już siedzi. Cześć, mówi taksi. Jestem brudna. Umyj mnie. Już to zrobiliśmy. Jesteś czysta. Cześć, mówi taksi. Jestem brudna. Ona jest niemądra. Powtarza w kółko i na okrągło tylko te same zdania. Tak, gdy naciskacie klakson. Cześć, mówi taksi. Jestem brudna. Umyj mnie. Czemu nie powie czegoś innego, Flop? Ja chciałbym pojeździć. Przecież możesz to zrobić. Taksi nie musi nic mówić. Ale to jest mówi taksi. Włączmy klakson razem. Jedź szybciej. Jedź szybciej. Bing, jedź szybciej. Chyba się zacięła. Jedź szybciej. Jedź szybciej. Słyszysz? Szybciej. Jedź szybciej. Jedziemy tu. Skręcamy. Możemy jechać szybciej. Ona przestanie to mówić. Bing, puśćmy ją. Jedź szybciej. O nie. Szybciej! Co za chaosy! Wyłącz ją! Szybciej! No, nareszcie. Dosyć gadania, taksówko. Ale cisza. Mówi taksi, mówi za dużo. Gdzie jest Tuliś? O nie! O, biedny Tuliś. Proszę bardzo, Bing. Biedactwo. Miałeś wypadek. Ojej,
Na szczęście pielęgniarze Bing i Sula są na miejscu. O, tak. O, dziękuję, Ammo. Zabierzemy Tulisię do szpitala. Ambulans już czeka. To nie jest ambulans, tylko mówi taksi. Nie naciskajcie klaksonu, a autko będzie tym, czym tylko chcecie. Szybko! Ja pcham. Do szpitala! Do szpitala! Cześć! Bawiliśmy się z Sulą Mówi Taksi, która potrafi mówić. Niestety cały czas mówiła bez sensu w kółko to samo. Nagle zaczęła powtarzać: jedź szybciej, jedź szybciej, jedź szybciej. I wtedy właśnie się zacięła. A potem wywróciła się! Tuliś został ranny. Więc znów bawiliśmy się w szpital. Mówi Taksi udawała nasz ambulans. Robiła... Jeśli bawisz się w udawanie, twoje zabawki mogą być czymkolwiek zechcesz. Zabawa w udawanie to wielka rzecz, Bing. Jedźmy bawić się dalej, Flop. Latawiec. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce dziś bawić się latawcem. Może tutaj, Flop? Szybciej. O, widzisz tam ten latawiec? Tak. Bardzo ładny. O, ja też będę puszczał latawiec. Dobrze. Potrzymaj tubę, a ja... Sam to zrobię. Nie chcę się wyjąć. Więc zróbmy to razem. Zgoda. Ja będę trzymał. Gotów? Tak. Ciągnij. Teraz. Mam! Cześć, Tulisiu. O, króliś Tuliś jest trochę pozwijany. Aha, trzeba go najpierw rozwiązać, proszę. Gotowe. Dobrze, mogę już go puszczać? Tak, wieje dziś delikatny wiaterek. Idealna pogoda dla latawców. Króliś Tuliś, wuś! Wuś! Leć, Tulisiu! Popatrzmy najpierw, jak robią to inni. O, biegną naprawdę szybko. Króliś, Tuliś... Wuś! Tak, leci hen, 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 hen. Widziałeś, Bing? Ja też tak potrafię. Świetnie, to może ja potrzymam latawiec, a ty rozwiniesz linkę. Nie, a potem... ja chcę sam. Potrafię biegać i robić wuś. No dobrze. Króliś, Tuliś, wuś! I hura! Pofrunął! Widziałeś to, Flop? Kawałeczek poleciał. To prawda. Musisz tylko cały czas biec i w trakcie zrobić wuś. Rozwinę ci linkę. Dziękuję, Flop. Króliś, Tuliś, wuś! Dobrze go podrzuciłeś. Może następnym razem ja podtrzymam linkę, a ty będziesz podrzucał. Sam to zrobię. Bing, cześć! To Pando! Cześć, Pando! Cześć, Flop. Cześć, Bing. Dzień dobry, witajcie. Cześć. Mam latawiec. O, z Królisiem Tulisiem. Puśćmy go. Bardzo ładny latawiec. Na pewno bardzo wysoko lata. Tak, właśnie będę go puszczał. Super, puszczajmy go. Tak, Pando może biec z linką. Tak, ale ja chcę go puścić sam. Trzeba biec. Wiem. Bardzo, bardzo szybko. Ostrożnie, Bing. Króliś, Tuliś, a potem mocno się robi wuś. Wuś! Juhu! Szybciej, Bing, niech leci. Leć, leć, Tuliś, leć! Pando. Uważaj, Bing, Bing. Stójcie, chłopcy. Tulisiu, Tulisiu! No chodź! Bing! Króliś, Tuliś! O nie! Jest zepsuty!
przykro mi, Bing. O, królisiu tulisiu. Ojej, szkoda. Jest cały pognieciony. Naprawisz go, Flop? O, nie wiem, Bing, ale spróbuję. Mocno zasupłałem. Trzyma się. Jest pognieciony. O. Co ja teraz zrobię? Przydałby ci się ktoś do pomocy. Pomogę. O, tu liś wyprostował się. Gratuluję wam, chłopcy. Czy teraz poleci? O, powinien polecieć, Bing. Tylko, że ja nie potrafię biec i podrzucać jednocześnie. Cóż, może nie na tym polega puszczanie latawców. Musi być ktoś, kto biegnie. Tak, ja. Ja szybko biegam. Aha. I ktoś, kto podrzuci latawiec. Wuuuś. O, ja zrobię wuuuś. Tak, ja będę biegł z Linką, a Pando zrobi wuuuś. Co ty na to? Tak. Gotowy? Tak. No to... No to... Hop, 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 hop. Podrzuć latawiec, Pando. Tuliś powrunął! Udało nam się! Patrz, Flop! Fantastycznie! Patrzcie na Tulisia! On lata! Ale wysoko! Sam puszczać latawiec, który wygląda zupełnie jak Króliś Tuliś. Ale było mi bardzo trudno samemu jednocześnie biec i podrzucać. Potem mój latawiec zrobił BAM! O ławkę. I całkiem się pogniótł i pokrzywił. Naprawiliśmy go razem z Pando. Umówiliśmy się, że ja będę biegł z Linką, a Pando zrobi wuś! Uuu! Latawiec poleciał naprawdę wysoko. Jeśli samemu trudno ci coś zrobić, spróbuj to zrobić razem z kimś. Puszczanie latawców to wielka rzecz, Bing. Uwielbiam latawce. Wuś! Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Tuliś robią dziś wuś. Mogę ci pomóc, Flop? Oczywiście, dziękuję. Zaczekaj, Tulisiu. Gotowy? Tak. No to... Mogę ci jeszcze trochę pomóc, Flop? Jasne. Masz mokrą pelerynkę. Musisz teraz wyschnąć. Zaczekaj tu. Skarpetka. Spinacz, proszę. Spinacz. Ale jest groźny. Lepiej nie wkładać do środka paluszku. Klap, klap. Klap. Świetnie. Klap, klap, klap. Coś ci pokażę, Tulisiu. Patrz, to jest mój czerwony ręcznik. Bardzo ładnie pachnie. Powąchaj go. O, pięknie. Cześć, zielona koszulko. Cześć. Cześć, pasiasta skarpetko. Cześć, druga pasiasta skarpetko. Cześć. Cześć, kłapiące spinacze. Flop, jeszcze nie przywitaliśmy się z moimi majtkami. Króliś Tuliś, wuś! No! Cześć, majtki! Czemu podciągasz sznurek do góry, Flop? No cóż, ponieważ im wyżej, tym wiatr mocniej dmucha.
i kiedy robi wuś, pranie schnie. Patrz, Flop, jestem wiatrem. Rzeczywiście. Ruliś, tuliś, wuś. Wszystko w porządku? Tak. Gdzie jest króliś tuliś? Tulisiu! Ha, ciekawe. Poleciał do góry. Naprawdę wysoko. O, poleciał nie tylko wysoko, ale i bardzo prędko. O, tam. O! Poszukajmy go. Chodźmy. Tulisiu! Nie! Gdzie jesteś, Tulisiu? Nie widzę go, Flop. Pomyślmy. Którędy wleciał? Wleciał przez okno. Tulisiu! Nie! Ojej. O, Flop! On jest cały mokry i brudny. Nie martw się, Bing, nic się nie stało. Zaraz wykąpiemy Tulisia. Tylko nie w pralce. On tego nie lubi. Za szybko wiruje. Nie. Wykąpiemy go tutaj, w zlewie. No dobrze. Przyniosę kaczorka. Tak, dobra myśl. A ja w tym czasie naleję ciepłej, świeżej wody. Nie martw się, Tulisiu. Flop zajmie się tobą. Oczywiście. Kaczorku! Już jestem, Tulisiu. Za chwilę znowu będziesz czysty. Proszę, przyniosłem kaczorka. Chodź, Tulisiu. Pora na kąpiel. Świetnie. Wspaniale. Patrz, Flop. Tuliś ma brodę. O, tak. Nie zapomnij umyć uszu, Tulisiu. Czysty? Tak, czyściutki. Dzigy. Tulisiu. Nadal jest mokry, Flop. Tak, zgadza się. Troszkę to potrwa, zanim będzie suchy. O, wiatr! Wiatr może wysuszyć królisia Tulisia. Tak, dobra myśl. Wynieśmy Tulisia na zewnątrz. Tak, chodźmy, Tulisiu. Chodź, Flop. Razem zrobimy wóz. Dobrze. Gotowi? I wóz! O, ciągle jest mokry. Tak, ponieważ jeszcze nie zdążył wyschnąć. Powinniśmy zrobić Tulisiowi wóz wyżej, tam gdzie jest wiatr. Tak, masz rację. Tylko nie przyczepiajmy go spinaczami. Nie, Tulisiowi nie będą potrzebne spinacze. Aha! Moje majtki! Tuliś może siedzieć w moich majtkach. Dokładnie tak. Gotów? Tak. Króliś, Tuliś, wóź! Teraz Tuliś siedzi naprawdę bardzo wysoko i wiatr na pewno zaraz go wysuszy. O to chodziło, króliczku. Wóź! Pomagałem Flopowi wieszać pranie, gdy nagle Tuliś zrobił wóź i wpadł przez okno prosto do zlewu. Był cały mokry i brzydko pachniał, więc zrobiliśmy mu kąpiel w pianie. Ale po niej zrobił się jeszcze bardziej mokry. Posadziliśmy go w moich majteczkach na sznurze do bielizny, żeby wysechł na wietrze. Hen, wysoko! Suszenie to wielka rzecz, Bing. Kocham królisia Tulisia. Odkrywcy przyrody. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing odkrywa dzisiaj przyrodę. Czas na kółeczko! Hurra, kółeczko! Co to jest? To jest coś wyjątkowego. To jest tęcza! Tak, Bing. To są wszystkie kolory tęczy.
A teraz słuchajcie, kto z was chciałby być odkrywcą przyrody? Każdy będzie miał szansę. Zdecyduj, Flop. Zobaczmy. Ty. Sulo, ty zaczniesz. Tak! A potem Koko, Pando. Tak, i na końcu ty, Bing. O, szybciej, zakręć kołem, Sulo. Ale się kręci. Ciekawe, gdzie się zatrzyma. Żółty! Sulo, ty jesteś naszym pierwszym odkrywcą przyrody. Popatrz uważnie dookoła i znajdź coś żółtego. Znalazłam mlecza. Mogę go zerwać? Tak, Sulo. Przynieś go nam do kółeczka. Jestem bardzo dobrym odkrywcą. To prawda. Co ja trafię? Teraz ja. Mam nadzieję, że wypadnie fiolet. O nie! Czerwony. O, czerwony! Musisz znaleźć coś czerwonego. Czerwień. Znalazłam moją ulubioną czerwoną rzecz. Co to jest? Co to jest? To jest zielone. Nie chodzi o liść. Tada! To biedronka. Jaka mała. Biedronki są piękne. Do widzenia, biedroneczko. Pa, biedronko. Pa, pa. Pa, pa. O, moja kolej. Pomarańczowy. Znajdź coś pomarańczowego. Wiem, gdzie jest coś pomarańczowego. Chodź ze mną. Chodźmy. Czy to kwiatek? Nie, to kamyk. O, pomarańczowy! Zobaczcie, co znalazłem! Ładnie. Bardzo ładnie, chłopcy. Tak. Kto jest kolejnym odkrywcą przyrody? Ja! Fiolet! Fiolet! Ja chciałam fiolet. O, nie widzę. O, jest! Ostrożnie, Bing! To jest oset. Oset. Odkrywcy muszą być ostrożni. Spójrz. Ma ostre kolce. Właśnie. Ale ja chcę pokazać go Ammie. A co powiesz na to? Dziękuję, Flop. Ammo! Tak? Znalazłem fiolet. Co to takiego? Jestem odkrywcą przyrody. Pokaż. To oset. Jest fioletowy i ma kolce. Widzicie? Brawo, zdjęcie! Dobrze, że go nie dotknąłeś. Tak! Jeszcze raz! O, niebieski! Jeszcze nie było! Niebo! Tak, niebo! Tak, niebo! Tak! Bardzo dobrze, Sulo! Proszę, fiolet! O, czerwony! Łatwizna. Co znalazłam? Aha. Proszę. Ładny. Pando. No tak ja. Czerwony. Znalazłem. Pando, listek już no był. No dobrze, kończymy tę rundę i robimy sobie przerwę. Jestem ostatnim odkrywcą przyrody. No nie, znowu czerwony! No dobrze, możliwe. Już wiem. Listek! Bing, listki już mamy. Ale nie widzę nic innego. Pomóżmy Bingowi znaleźć coś czerwonego. Tak! Bingo! Szukajmy! Ty jesteś! Więcej czerwonego! Halo. Sulo, chodźmy poszukać tam. Dobrze. Nie. O, patrz, Sulo! Znalazłem coś! Chodźcie tu! Bing coś znalazł! Idziemy! Bing! Nic ci nie jest? Ojej! Co się stało? Pokaż łapkę. Skaleczył się. Boli cię? Tak! Krew! Jest czerwona! Biedny Bing. Ammo, prosimy o plaster! Niosę! Chciałem tylko zerwać malinkę, bo była czerwona. Tak, wiem, Bing. Nie zauważyłeś kolców. Nie byłeś ostrożny, prawda, Bing? Tak. O, współczujemy ci. Niedobra malinka. Biedny Bing. Proszę.
Dziękuję, Ammo. Zaczekaj. Odgarniemy patykiem gałęzie? Spróbuj teraz zerwać malinkę. Rób to bardzo ostrożnie. O. Udało się, Flop. O to chodziło, króliczku. Tak, zerwałeś malinkę. Świetnie. Jestem bardzo dobrym odkrywcą. Ja też. I ja. Bawiliśmy się w odkrywców przyrody. Fajna zabawa. Kręciliśmy kołem, które robiło tuk, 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 tuk. Czerwony. Znowu. Znalazłem piękną czerwoną malinkę, ale skaleczyłem się o kolce na krzaku i leciała mi krew. Wówczas Flop odsunął gęste gałęzie i zerwałem malinkę. Bycie odkrywcą przyrody jest super. Tylko trzeba uważać, żeby się nie zranić o kolce. Odkrywanie przyrody to wielka rzecz, Bing. Uwielbiam malinki. Coś dla Suli. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing robi dziś coś dla Suli. O, Flo, listy. Zobacz. Ten jest dla ciebie. Dla mnie? Powiedz od kogo. Otwórz go, to się dowiesz. To kartka od Suli. Zgadza się. Napisała całuski dla Binga. Ale śliczna. Chcę zrobić coś dla Suli. Pewnie. To będzie bardzo miłe podziękowanie. Chodźmy. Czego będziesz potrzebował? Ładnej kartki. Różowej. Sula lubi ten kolor. I kredki. O, i coś do ozdoby. Przyda ci się klej, by wszystko połączyć. Hop. Kredki. Co to będzie, Bing? Ja. I Sula. I magiczna różdżka dla Suli. Ona lubi wróżki. Gotowe. Bardzo ładna różdżka. Sula będzie zachwycona. Co teraz? O, sreberka. Sula uwielbia sreberka. I zawsze ozdabia nimi swoje rysunki. To dobry pomysł. Oto klej. I sreberka. Top, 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 top. Top, top, top. Ładnie. Spodoba się Suli. Na pewno. Mamy już rysunek i sreberka. Co dalej? O, makaron. Sula uwielbia makaron. To prawda. Weźmiemy makaron motylki. Czy makaron sprężynki? Motylki. Sula lubi je najbardziej. Dziękuję, Flop. Top, top. Więcej kleju. Wystarczy, Bing. Nie potrzeba wyciskać aż tak dużo. Gotowe. Ostrożnie, klej jest mokry. Wszystko mi ścieka. Połóż kartkę płasko, dopóki klej nie wyschnie. Proszę, popraw. Wtedy makaron już nie spadnie? Nie, sprawdź. Top, top. Zostań, makaroniku. Sula będzie szczęśliwa. Może coś jeszcze? O, czy Sula lubi pióra? Tak, pióra. Na przykład to kacze żółte. Proszę, żółte pióro. Więcej kleju. Piórko dla mnie. Piórko dla Suli. Piórko, piórko, piórko. Mam! Gotowe. Bardzo ładny obrazek, Bing. Jest dokończony? Tak. Możemy go zanieść Suli? Klej już wysechł? Tak. Jest suchy. Chodźmy. Zaczekaj chwilę, Flop.
Zapomniałem przykleić ozdoby na różdżce Suli. Rzeczywiście. To będzie ładnie wyglądało. Poszukajmy czegoś. O, wezmę to. Ten kamyczek na pewno spodoba się Suli. Skończył się klej flop. O, weźmiemy drugi. Proszę. Pełna butelka. Dziękuję, Flop. O, nie mogę go wycisnąć. Mam ci pomóc? Nie, poradzę sobie sam. O nie. Klej pobrudził cały rysunek. Hop. Ojej, niestety to prawda. O, Flop. Wygląda okropnie. Nie powiedziałbym, że okropnie. Raczej kleiście. No. Kiedy za mocno ściska się tubkę, czasami tak się dzieje, to nic wielkiego. Sula nie będzie zachwycona. Ten rysunek trzeba po prostu dokończyć. Czy jest jeszcze coś, co Sula lubi? Moglibyśmy tu przykleić. Sula uwielbia brokat. Świetnie! Posypmy klej brokatem. Dobrze. Oto brokat. Ostrożnie, Bing. Ale lśni. Gotowe? Gotowe. Aha. Spójrz, Flop. Och, jest piękny. Na pewno spodoba się Suli. O to chodziło, króliczku. Zanieśmy go Suli. Chodźmy. Cześć. Dostałem od Suli kartkę, więc zrobiłem dla niej rysunek. Przykleiłem do niego sreberka, makaron, ozdoby i piórka. Sula lubi te wszystkie rzeczy, ale wylał mi się klej. Wyglądało to okropnie i posmutniałem. Ale potem posypałem klej kolorowym brokatem i rysunek znowu wyglądał wspaniale. Jeśli nie podoba ci się twoja praca, to znaczy, że trzeba ją dokończyć. Zdobione rysunki to wielka rzecz, Bing. Jest prześliczny. Fajerwerki. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing niecierpliwie czeka na fajerwerki. Flop, Flop, zobacz, widzę fajerwerki. O, gdzie? Pokaż mi je, Bing. Tam. To jakiś bardzo mały fajerwerk. To nie jest fajerwerk, tylko samolot. No tak, to był samolot. Fajerwerki zaczną się niebawem. Jestem wybuchającym fajerwerkiem. Bam! Bardzo głośnym. Nie bój się, Flop. Możemy wyjść do ogrodu? Tam może być zbyt głośno, Bing. Sula i Amma. Cześć, Bing, to ja. Cześć, Sulo. Cześć, Bing, to ja. Cześć, Sulo. Co? Witaj, Bing. Sula cię nie słyszy. Przez te moje nauszniki wszystko słychać ciszej. Wszystko z wyjątkiem ciebie, Sulo. A dlaczego chcesz, żeby wszystko było ciszej, Sulo? Co? Czemu chcesz, żeby wszystko było ciszej? Co? Powiedz, dlaczego założyłaś nauszniki? Nie lubię głośnych fajerwerków. Nauszniki ochronią mnie przed hałasem, Bing. Posłuchaj. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Cicho, głośno. Podobają mi się. Są moje, Bing. Fajerwerki! Wow!
głośna rakieta. Gdzie? Gdzie? Tam! Ponad drzewami. Nie widzę jej! Nie widzę! Wejdźmy na zewnątrz. Nie otwieraj drzwi, Bing. Wpuścisz hałas do środka. Chcę widzieć fajerwerki. Nie, Bing. Ja się boję. A ja się nie boję. Nawet nie masz nauszników. Nie. Tak. Nie. Hej. Tak. Teraz to mnie by się przydały takie nauszniki. Wejdźmy na dwór. Ja zostaję tu, gdzie jest ciszej. Masz całkowitą rację, Sulo. Zostaniemy razem. No dobrze, chodźmy. Ta była dość głośna. Wystraszyłeś się? No, tak. Patrz, ta mi się podoba. Czy to już koniec, Flop? Zaczekajmy, Bing. Może jeszcze wystrzelą? Znienacka głośno huknęło i Bing się przestraszył. O! Za głośno. O, biedny Bing. Powiedz im, niech już przestaną. To niemożliwe, Bing. Musimy jakoś to przetrwać. Już się nie bój, tutaj jest ciszej. Króliczek też potrzebuje nauszników. O, ta może być głośna. Chyba mam pomysł. O, proszę. Ale cichutko się zrobiło! I jak? Lepiej? Co? Myślę, że bez porównania lepiej. O, tak. Jej! Bing! Popatrz! Bing! Co? Już wszystko dobrze. Możesz wstać. Wow! Jaki piękny wystrzał! I nie za głośny! O to chodziło, króliczku. Zobaczyć, jak bardzo głośna rakieta robi. Sula założyła nauszniki, bo się bała hałasu. Ja się nie bałem i wyszedłem do ogrodu. Ale wtedy bardzo głośna rakieta zrobiła bum! Huk był tak straszny, że nawet ja się przeląkłem. Wtedy Flop założył mi na uszy rękawice. Fajerwerki strzelały! Ale słyszałem je dużo ciszej. Fajerwerki to mimo wszystko wielka rzecz, Bing. Pod warunkiem, że są cichutkie. Huśtawka. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing biegnie na huśtawkę. Hurra! Huśtawka jest wolna! Szybciej, Flop! Idę. Huśtawka! Huśtawka! Nie chcę na tamtą żółtą, Flop. Chcę na tę. Zgoda. Trzymaj się mocno. Tak. Gotowy? Gotowy. Wyżej.
Hura, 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 huśtawka! Szybciej, Bolu! Biegnę, Pando! Witaj, Pando! Dzień dobry! Cześć! Witaj, Bolu! Hej, Flop! Witaj, Bing! Kończ, Bing, moja kolej! Schodź już! Pobujaj się na tej huśtawce! Ona jest za mała. Ja chcę na tej dużej. W takim razie musisz zaczekać. Bing, policz do 10, a potem pochuśta się Pando. Dobrze. Tak, do 10. Licz. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaraz będzie twoja kolej. Cierpliwości. 9, 10. Tak. Stop. Teraz pochuśta się Pando. A gdy doliczy do 10, znowu przyjdzie twoja kolej. Tak, zaczynaj. Dobrze. Uwaga. Pando, zaczynaj liczyć! Licz, Pando. Raz. Gdy powiesz 10, znowu będzie moja kolej. Wiem. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Szybciej, Pando. Liczysz zbyt wolno. Juhu! Patrzcie na mnie! Hej, przestałeś liczyć! To prawda. Licz dalej, Pando. Raz! Och, Flop! Pando oszukuje! Może pobawisz się gdzie indziej, dopóki Pando się huśta? No dobrze. Trzy... Cztery... Już? Tak! Chcę na huśtawkę! Teraz moja kolej! Zobaczmy, czy Pando skończył. Pando, zejdź już z huśtawki! 9! Coś wyjątkowo długo liczysz. Daj się pobujać Bingowi. 9. I co jest potem? 9,5. 10. Powiedz to. Bing, ostrożnie. Bing. Ojej. Przepraszam, Bing. Stópki masz całe? Tak. Nóżki masz całe? Tak. Kolanka całe? Tak. Łapki całe? Tak. Pupa cała? Tak. A plecy cię nie bolą? Ani brzuszek? Nie. No, całe szczęście. Nie zrobiłem tego specjalnie. Nie mogłem się zatrzymać. Biedny Bing. Czemu podszedłeś pod huśtawkę? Bo od dawna to była już moja kolej, żeby się pobujać. O, tak, to prawda. Ale huśtawka potrzebuje czasu, żeby się zatrzymać. Tak. Pando nie mógł sprawić, żeby huśtawka nagle stanęła. Pando skończył się huśtać i teraz twoja kolej. O, pobujam cię, Bing. Zgoda. Ja wolę tę mniejszą huśtawkę. Cześć! Bujałem
się na huśtawce. Pando też chciał się pobujać. Więc Flop wymyślił, że będziemy liczyć do 10 i zamieniać się. Ale Pando liczył bardzo powoli i to mnie zdenerwowało. Więc podbiegłem pod samą huśtawkę, żeby ją zatrzymać. Ale wtedy uderzyła mnie. Bam! Trochę mnie bolało. To nie była wina Pando. Potem razem bawiliśmy się, a Pando huśtał mnie bardzo wysoko. Juhu! Jeśli ktoś buja się na huśtawce, nie podchodźcie blisko. Zabawa na huśtawce to wielka rzecz, Bing. Twoja kolej!